He bang lo pulo tangte hedi, a-dress up et ajat et lo dei. Bapuya lake biscuit poko. Oh, iphu karting pen lapen hedi, la effect ingthin anta ekdom sujurjar lo hal. Subscribe tha dei. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton hanta adap kimi akardom dei ho family. And lapen abang hedi, Angton hanta Kimi Vlogs along kardom dei ho. Lapen abang ke he family. To, dialogue ro, a-vlogs le ente, langpon dei ho, to, dei. So, okay, don don ente jo, amo hedi, garage along dam pen hedi, non si nangleng lang amatsi hedi, haladak abang ke, a-permission hedi, avedet lasi, mane hem ansi hedi, a-video abang nangshoot rong lo dei ho. Lapen abang ke hadak shoot po pu ya le he, amatsi hala, a-garage amalik atum hedi nangpashoot longledet. Alam, a-reason abang hedi kopi pulo ni, mane neli ta chininedetlo amatsi hedi, bang abangsi, oh, shoot nangne pu amatsi hedi, shoot sedetlo mo ke chebong nangle pu mati dei, hala a-garage amalik atum pen hedi, amatsi neli abang ke lapu super bike aphan abang ke kopi pisi nanglar lo ma pulo tangte hedi family. To, nangthan pachini ponpo dei. Nanglar ason abang ke dolo, mane chiklo ijon lo mati dei, ot-e pin agari aphan hedi servicing amde pin lasi, amo abang ke servicing amlo, mo penap pen abang hedi family, vek mepik anpo, ekdom ase de hedi arju mepikpo, lapen abang ke a-pick up a-mileage ta hedi double po, mo penap pen ne. Neli hedi, hala engine oil abang hedi vandet hemsi lasi nangpaklangpo dei. La, neli super bike, RS he, adam he, mane ko-an an ma pu ya he, engine oil abang he, nangpaklang pon et po nanglitum aphanta, to ente, dei. Okay, don atum hala helo, a-super bike, ingpar lapen hedi amo neli video shoot det dak helo jo. Ladak si video shoot lo dei. Athe mane ke, ajat a-light avedet mati dei, amatsi ingting o mati dei. Amat lahelo a-super bike ke, pamo, mane amo neli kopipi ahormu si nanglar ma pulo tangte hedi. Ladak he, pilo puji ho, a-brake he. A-brake shoe lapen abang ke, a-bearing, a-brake shoe apot abang, vanvedetlo amatsi bo a-bike ta hedi terpik dei ho, nangning oi ri ho terpik jo. Ekdom hedi sapha phiar ni ding olo mati dei lapu. Lapu abang lo pulo tangte jo family lapu henlo. Lapen abang hedi laso a-super bike hedi, unboxing han hedi, a-video nangleng dappo dei. Don atum lalo. Chonghong ikok stay connect dei lasi Angton ta. To ente non abang ke, hem asor pulo tangte kopisi klem lo ma pulo tangte jo. Lata ekdom han an itun lok lang dei. Family non alom sopi pen nangpaklangpo nanglitum. तू आ गया क्या? Aphanta dei. Jo, lapu alu ke-o lapen abang ke, en dolo jo, la CA ticket pu abang ta do jo. Don atum, lalo. En don atum, a-engine oil lo pulo tangte lahelo jo. Engine oil abang hedi. Paklangpo dei. Nanglitum aphanta nangpaklang etpo. Lahelo jo. Jo. Motul si use use. La neli abang hedi. Motul si use lahelo. Motul lahelo. En lapen la RS abang lo pulo tangte hedi family lahelo jo. Nangpaklangpo dei. 422. La-an lo, adam abang lo pulo tangte la abang ke hedi, achuning apot, non laso ningkan apot abang lo pulo tangte hedi family avedet. Boya lo. Lasi non abang ke, par ke a-bearing abang ke hini nanglar plot lo jo. Lahenlo a-bearing abang lo pulo tangte ekta dothulang ako. Lake jo. La ekta lo, la ekta lo. So, okay, don atum te la abang hedi engine oil abang neli hem kopi pusi vandetlo ma pulo tangte hedi, a-reason abang ke nangthanpo dei nanglitum aphanta. Mane hedi la Super Bike atum he la Star Boy ahut abangke hedi hala engine oil abangke angsong si arlu-et titi mati di. Laso apotsi amat hedi la starting boy ahut abangke engine oil kapasun abang heno lason abang hedi ajo hedi, ajo pen open nangpo la engine oil abang hedi ha angsong si along pen hedi nangpaklo-et ni, lalo. Lapen anerlo la agari starting boy humoi lo pulotangte hedi nangklo-et-e angsong si ongpik lang mane stock he angsong he angsong si do-etpo amatsi ajo ni puya le he wrench lahai ta namthai abang hedi wrench lahai chenamthailo amatsi hem si hedi engine oil abang hem si kapasunsun, lalo. And lapen abangke lapen ma neli abangke akaprek engine oil abang hedi use dun-o-e lahelo ho. Neli use ver ke Motul ba he. Me-o la, mane hedi arlo engine aphanta hedi mepik an labang e. Halahai ta kedo kedo he seta ining dokdun-o-e la anchot. Ining dokdun family. Lapen abang lahai abang nangpaklang-etlo lapen, and non abangke agari hedi hala engine oil mane kapasunpo puya lo. Non abang he kapasunpo lasi nanglang-un-o de family, nanglitum aphanta nangpaklangponpo. And lapen abang mane ili abangke ehem le plang-o li mati di mane la hormu ta hedi la Super Bike pini ni accessories ta hedi hem si van-etpo, hem si fitting ti lasi. To, lasi nangpaklangponpo nanglitum aphanta de. Okay, don atum te, la netum puja aphan abang hedi nangpaklangkledet di nanglitum aphan nangpaklangpo de lake yo dak Hemthengsong alongsi do yo. Lake yo, ha lake. Puja is Hemthengsong alongsi do di ja. Choi. Choi. Oh. Choi. Lake nangchoilo. Lapen lapu anu lo lake. Di ja. Kacheparamso lilo lake ho. Nangbon helo lake. Nangbon. Ha? Pilo, duri. Ho. Mama along hedi nangthon tha. Mama along he. Mama along nangthon tha tho. Don atum lapen. Mama along thon nangpo yo di. Di ja. Nang mama aphan chingtung lo mane. Papa. Oh. Bye pudun. Bye li, hi pudun. Hi. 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 Hello pudun. Papa, good pudun. Good pudun. Good. Kai ta good lo, don atum lake. Lapen la, lapu fan jaboi ma yo di. Aram pik mati, masi lo labang ke. Labang hedi kacheparam lo. Paklang ni no. Ha? Paklang ni no lapu hedi hi do. Hi do. Ave bo. Hi do. Ave ko ta. Hi do. Okay, don atum te, non abangke hala Super Bike aphan le engine oil hedi sundam nang de, lalo, to, te. Okay, don atum yo. Non abangke anot open lo de. Anot kakhuli lo. Alomso de ho, alomso. Okay, don atum yo. Non abangke vlog tang-etlo lapen lahelo yo. A wrench ta ding-o yo lake. Ha? Kopilo ko? Puja. Ya. Oh. Bike di lake. Oh, Super Bike lo tiko itum, Super Bike lo. Tiko. Tiko. Handu ma. Okay, don atum yo. Tiko lo tiko. Ha? Handu lo ma. Dolo. Okay, don atum. Oh, kagorom hedi. Do un-edet anlo. Halapu Hemthengsong hinar abang hedi, anta he ingsampik he, seta lapu non ne kedo. Aya, berenda alongsi hedi, ekdom gorom relo. Lapen abang family, hidi nangsun apor ta nanglenglo. Lapen hidi kesun a video ta nangleng dapprang ni po de ho. Achuning ason po mali po emek lok ren. Emek lok ren ani po yo. So don atum te hedi lapen he video clips abang hedi angton abang mane nangpaklang pon thekthedetlo. Athe mane ke inutvet si mane a video kacheshoot lapen editing lahai anta inutvet mati di family, lasi masi sap sap a clips pusitame hedi mane nangtum aphanta nangpaklang ponlo lapen abangke angton a clips abang hedi nangpaklang pon thekthedetlo, lasi ning oidet rino. To nanglitum aphanta lapusi nangche-share pon bompo. Tangte mo penang adap aphrang le engine oil abang thailo nang de ho lapen stay connect angton. Okay family, te non abangke hem chedam thupo pulo, lapen yo, lapuso apuja abang pe chebat tanglo. Lapen he, lapu apai abang ta dress up era yat elo, ako lapen yo, ingting prat ana, angton ta ne chechar chela, ingting o la, biar he. Mane, ne ladak pen nang olai dap uning tho, lasi lo. He bang lo pulo tangte hedi, dress up et ajat elo de, lapen abangke gari han eve den cholo. Yo. Lapen alomso aphi pen lote gari along dunlo, pare hai hem chedam pupu alo. Ta family ante mo ako aningkan kaprek, ako vangthupo. Ane ladak, ane ladak Saitu hem an he. Si mo aningkan kaprek tiktik lo bo. So, okay, tang dong te. Stay connect dong angton ta. La pini non gari vang mo pulote. Pare. Hai hem dampo. De ho, de angton ta. So, okay, don atum. Te non abang he. Yo hem dampo puma. So, puja abang ta thur-etlo. Amo pen apai along si kecheba mati non abang thur-etlo lata. Lapen hai. Hai pu-i to, to. Hai pudun ma. Hai. Hai. Hem dampo di atum eh. So, don atum, dak Umsowai pen abang hai hem dampo pu-etlo, non abang he. Lasi stay connect de ho angton ta. To. Mo atovar dam ahut so sapsa video clips tame he. Paklang ponpo de ho. A few moments later. A few moments later. So, okay, don atum, non abangke. Hai, dosto. Ladak Baithalangso an nangleng chilo de ho. Sunde, sunde, de phai. Ande. Oh. Ining ingthin so, elo buma nangkahejok apor he. Lapen iri keng anta katimi, lapen iphu thulok ke karting he, arting prat ano. Bapuya lake biscuit boko. So, okay, don atum, ante hem nangleng ajat et pen hedi. Non abangke han chotun, han chotun thu anlo. Amo ha Baithalangso pen ok he, aphek angthin nangchonam chong masi hedi. Non abangke ok chotun bomlo lapen lapu nephu abang ta he. Yo, lapu nephu abang an kecholo, an chotang lote. Ha bojar time tho lake. Lapu abang nephi lo. Lapu Saidu lo yo. Non he sinai lang Saidi. Kalang. Achu pen ne nangpaklang, nangpaklang pu nephi atum lo de la. Mo nangpaklang kle puna ho. Kalang lo, kalang lo. Oh, iphu karting pen lapen hedi la ephek ingthin anta ekdom sujurjar lo haladak pen kevang he. Ali hedi henopik an puya adim, arong abang he. Hadak lengrok anlo, a kilometers ma, ko-an bak doi ma pulo tangte 80, 90 bak doi bo. Lapu nangkehejok lo lapu he. Masi kelak so li amat. A vlog abang he, ha hem, hadak ahem pen abang nangshoot det masi hedi, shoot det kopi alon ta suring tungte pin anlo. Ajat ta nangchinghondun o mati di. Laso apotsi shoot det le yo. Non abangke ok men lote an chopo yatpo hem kedamlo lapen nangpaklang po de ha hem arlo ansi dole. So don atum lahelo yo. A ok ke aphek angthin lapen arim ram lahai arim ram yo chome abri pigi. Jadu. La Saidu si tun jo de. Tun thai bo lage along tun ta.